Molweni bhotani sanibonani dumela ngithobela absheng lotshani camagwini makhosi thokozani izidlondlo ezinkulu bayede lisedi khanya hlala nami ndihlale nawe uzungashenxi ungandishina ngomnye umzuzu ndingayinto nina ngaphandle kwakho zidweshane ezidweshakazi. It's your mama Nonkwenkwezi back with yet another piece of wisdom. Ezidwesha zami andifuna uba mde namhlanje. Uyaqalasela iivideo zami I always try into bamva nje zifithe ku 15 minutes because I struggle with posting dine technical glitch nje with my Wi-Fi so I'm using MTN data which is sometimes not reliable, so for long videos kuba nzima uposta, so I try and keep my videos short so that izoposte kalula. Hence nje if you notice like most of my videos nje recently 15 minutes or less. Yeah, I'm trying to get a new service provider for Wi-Fi probably this week, I don't know. Because I do want to improve the quality of my videos. I want to improve my delivery process. I want to be able to edit once in a while. Add a bit of vavavoom to the content I am creating for you, because now I realize this is becoming enjoyable for me as well. So yeah, might as well ukubone nibe serious. Inkosini ke bethunani, namhlanje ndifuna sithethe ngenkomo yokukhapha. I think nami I'm not a victim, I'm a culprit yokuyithatha for granted le nkomo like most of you. I think singabanye into singayicingiyo nokuyicinga. Sicinga uba siyayazi uba intoni, kodwa ndifumanisa into yoba yeyona nkomo ingaqondwayo ngabantu lena isikakhulu, and ke ngokufumanisa into yoba inako ukumosha ukungazi. Kuthiwa ulwazi oluncinci luyingozi. Inkomo yokukhapha ke ndiyazi kakhulu apha kwesi sizwe sakuthi ke sakwaXhosa, uyeva. Ithi ke ngokulonto leyo ndithetha ngesiko lesiXhosa. Inkomo yokukhapha, and isizathu soba ndizise ngaphambili lo mba kungoba ndifumanisa into yoba especially kule veki, andiyazi uba bekutheni kule veki, iindwendwe ebezifika phakathi kweli khaya isikakhulu iingxaki ebebesiza nazo ibiziingxaki ezingqamene nokuzila, uzilela abantu bekhaya. Of which ke ngoku inkomo yokukhapha ilizila. Ufumanisa into yoba kwa ootata, uyaqonda, abaqolileyo abakhulileyo, ufumanisa into yoba ingathi abayiqondi kwabona. Ndizibuze ke ngoku into yoba xa kulahleka bona kangakanani thina, xa singazi nathi senje uba ke ngoku oontanga zethu aba ke ngoku aba bazemveni kwethu kuzawuba sathwani nabethuna. Kuyiloo nto ndiqonda into yoba omnye umntu akayiqondi into yoba sesinamaqonga ethu nje ezi channels sinazo. Abanye bethu yindlela esithunywa ngayo ukushumayela ivangeli, uyeva. Uba bendingumkhonzi mhlawumbi ngendingumshumayeli ecaweni, kodwa ke ngoku mna ndicinga beyam inkonzo yile nkolo yakwantu. Ndiba nentshisekelo mani, ingaske uyayiva, ingaske endilizisa ilizwi ebantwini ukuze kungamoshakali, ukuze silifumane usindiso kwingqumbo yeminyanya. Ndiyazicamagushela xa ndijola. Inkomo yokukhapha yinkomo yakusasa lena. Xa kusithiwa yinkomo yakusasa ithetha ukuthini loo nto leyo? Ithetha ukuthi yinkomo ewa ngentseni ngale mini iwa ngayo, kungale mini ityiwa ngayo. Ayilali le nkomo.
ayonkomo iwa namhlanje ityiwe ngomso, kuthiwa ngumatyiwa phele. Sithi ke xa siyiteketisa sithi ngu-one day tournament. Yeyokuzila, kuzilelwa umntu ongutata. Umntu ongutata ke ngokwasekhayeni ngokwethu thina sizwe sakwaXhosa ngumntu oyileyo esuthwini. Ndanoba ndiyavakala na? Ngulaa mntu sithi yindoda, thole liduna eliyileyo esuthwini, ngumntu ongutata ke lo. Uyazilelwa ngenkomo yasekuseni. Bazawumazi ke awutata bekhaya oyindoda nongeyiyo. Sizuyazi thina mankazane namabhinqa lapha ekhaya sangootata. Ukubana ngabe ufika kokwenu usithi hayi ndoluka mna, ndoluka eRhawutini. Into endiyaziyo mna likhona elalixa ujikeliswe emva kobuhlanu khathi sibone. Asikho lapho. Yho, kuzawuthi ndiyazithetha izinto ngabatata. Hayi, andidizi mahlebo bethu nani. Into kunayo ngelinye ixesha ukubone xa ukhatywe lihashi mani. Ndingumntu ongenamfihlo ncamncam. Ezinye izinto ungazibuza izinto yoba ndizazelaphi. Yazi uba yintoni? Ubu-curious ngeli xesha umntu akhulayo. Abantu abadala benza izinto phambi kwakho becinga uba isuka kuncinci oku. Ezinye izinto ndizithetha nje kuba ndandizibonile zisenzeka. Masicamagushe, kodwa ke ngoku sithetha ngenkomo yokukhapha. Le nkomo yinkomo engenahlamvu, ayinasilawu, ayidingi mkhonto, ayinasikhalo. Ayinahlamvu, ayinasikhalo, ayinasilawu. Yiloo nto kuthiwa yinkomo yakusasa. Kwazi ukohlula. Uzuyazi into yoba kokwenu kwenziwa ntoni. Inkomo iqwalasela into yoba iwe kusasa okanye iwe emva kwemini. Kungabetha u-12 inkomo yasemini leyo yasemva kwemini. Yona ke ngokunyanzelekile ibe nehlamvu, ibe nesilawu njalo njalo. Le yokukhapha ayinabo utywala, ayinaso isilawu, ayinaso isikhalo noba ikhalanga. Kodwa xa ilizile elidala, umzekelo lo mntu ukhatshwayo uneshumi leminyaka engazange asetyenzwe, siyayisilela buba khona utywala. Kaba ndikhe ndibone obhuti balapha elalini xa kusithiwa hayi kuyakhatshwa emabheleni, uve bengqunga kubalwa iminyaka into yoba hayi noko buzawuba khona utywala. Uyayiva? Inkomo yokukhapha ke leyo. Xa izila lilitsha ayina utywala bunyanzelekanga, ayisilelwa. Ayikhatshwa, senje uba ayitshayelelwa, ayinabhokhwe itshayelelayo inkomo yakusasa. Yinkomo yasemva kwemini le yokubuyisa etshayelelwa ngebhokhwe. Le yakusasa ayitshayelelwa. Kakuhle inkomo ebimele uba iwa ngelaa xesha umntu engcwatywa. Into kunayo siyohluka ngamandla. Uyayiva, ufumanisa into yoba uthi ebhubha umntu ngelaa xesha amandla okumkhapha abe engekho, ize ke ngoku yona ithini ilandeliswe. Iyakhapha. Ndicinga uba mna litikiti lakhe lo mntu ungutata lokungena ekhayeni lakhe kumathile akokwabo. Ngaphandle kwale nkomo uyawuhlala engaphandle. Akho favors. Noba bengubhishophu, noba ebebaluleke kangakanani, noba benesikhundla esikhulu kangakanani, minister of defense, ukubana ngaba kakhatshwanga akazukwamkelwa ngamathile akokwabo, uyawuhlala engaphandle. Phinda qwalaselani nantsi into, impazamo ethanda ukwenziwa. Ufumanisa uba isikakhulu kule mizi ephatha abantu abangoomama, ufumanisa into yoba abantu abangoomama bathanda ulawula kweli khaya. Uyibone into yoba apha kulawula abantu ababhinqileyo. Ufike kuthiwa kuyakhatshwa kodwa inyama isezipleyitini yenkomo yokukhapha.
inkomo yokukhapha iphakelwe eziplatini. Umzekelo ngalamhla womngcwabo kuhonjiswe iplate ngenkomo, ngenyama yenkomo yokukhapha. Ayenziwa loo nto leyo. Inkomo yokukhapha iphakelwe ezithebeni. Isithebe ke kuthi ixesha elinintsi sekwasetyenziswa iidishi eziyazinkulu apho nitya nisisinintsi khona, nabelane ngayo. Ayiphakwa eplatini, umntu nomntu neplate yakhe, okanye iphakwe kule plate yakho ineesalads. Ingaphakwa ngolo hlobo ayiseyiyo yokukhapha, iphakwe ebuhlanti, ngoba yeyotata, lisiko elikhokelwa ngootata eli. Umama akayonto kweli isiko. Iyavakala? Yinkomo yokukhapha ke leyo. Yaye lisiko eligulelwayo eli, ukubana ngaba akhange liqwalaselwe. Abantwana balapha ekhaya uzawubeva bethonga utata wabo engcwatywa kwakhona, ingathi umntu umane ubona umngcwabo ingathi ngona simngcwabayo, ukhalela inkomo yakhe. Suze bekhalela ukuzilelwa. Ningathi mhla namzilela kumhla wasuka emathongweni enu esiza ngomngcwabo. Yinyaniso emsulwa le ndiyithethayo. Yilaa nto kuthiwa yi-gospel truth. Ananoba ndivakele na? Ndiyacela bethunana makhe siyiqwalaseleni ngoba izinto ziyonakala. Athi umntu bekho abantu apha kusiliwa ngento yoba sayenza loo nkomo leyo. Yeva? Ndiyabuza mna, nenze njani xa niphakayo? Xa isophulwa le nkomo kwenziwe njani? Bathi bawundixelela uba hayi ntono kwangaba kwangekuhle, kwakho nee-takeaways. Nkomo yezila, hayi bo. Ndathi hayi, iyawubangela into yoba ifuna ukuphindwa. Yayiyidinara leyo naniyenza nina, nanihombisa iipleyiti emngcwabeni, anikagaphi. Masiyiqwalaseleni izinto xa sizenza, masizikise ukucinga kwaye futhi masizame ukuliqonda isiko eli silenzayo, kwenzela into yoba kungabikho sidingo soba siliphinde. Ngoba ngoku sawubhidana, ufumanise umntwana ukubone kwezi mali ze-inshorensi uyikhuphile imali yenkomo, kodwa endaweni koba kwenziwe izila ngayo kwenziwe idinara. Akazi nto umntana yena, wazi into yoba mna ndayithenga inkomo. Kuthi ke ngoku xa sekufuneka kubuyiswe kuthiwa azange akhatshwe. Athi umntana njani ndandiyithengile inkomo? Kaloku azange iqhutywe ngendlela. Masicamagusheni. Kubana ngabe unombuzo uzawubuza apha comment section. Yeva? Ndazi uba indawo nengavakalanga. Masicamagusheni. Ningalibali ke ubukela torho ii-adverts, ziyandibhatala. Ngumrhumo wakho kum lo, mandizicamagushele. Inkosi ngento yenye bethunana. Sawubonana kwelandelayo camagu.